Ning parpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Pini Paipai achiklo niphai 15 arni ke, arni kethe-o arni lo don atum. Sonni arni kethe si ilitum katalon katali. Aphrangsi arni kethe ke lalo. Ha 1997 aningkan Paipai achiklo niphai 15 arni, ilitum adet, atheke ilitum kadokave British arideng pen jokroi jokvan longsi ilitum methang adet chelongthulo. Lasi ilitum kadokave ta pini arni Independence Day, atheke jokroi jokvan kelong arni kethe pu amen pen chihok lonang, rengdok lonang, kardom chipi seroi lonang. Sonni arni kethe ke lalo, ilitum Catholic atum kekroi ateng Pei Mary Nimso Kangthir aphan ha sining kepon a-arni. Kadokave amonit atum asonsi Pei Mary Nimso Kangthir ta thilo. Bonta Arnam alangli sopo poi pumpet Hemphu Jisu Christ apei aphan ke abang arpum pithu longledetlo, pe-ui longledetlo. Alangliphan ha sining lapusi pondetlo. Laso arni amen penta ilitum kardom chipi seroi lonang, lapen Pei Mary Nimso Kangthir aphan choro lonang. Pini arni kethe katalon kataliji aphan sonthom Bible kaporhi do. Aphrangsi akaporhi ke ilitum kapeklang akitap pensi enlo. Angdengpi 11 angdengso 19, angdengpi 12 angdengso 1 pen 6 lapen 10 an alam. Lapen hini akaporhi abang ke Paul sangho kangthir ketok aphrangsi akido, atheke Korinth asor atum aphan kilo akido, angdengpi 15 angdengso 20 pen 27 an alamsi ilitum porhilo. Lapen birta kimi abang ke Luke ketok ateng Hemphu abirta kimi angdengpi 1, angdengso 39 pen 56 an alam ilitum porhilo. La kadokave alam ta ilitum porhisi arjulongpetlo. Non ilitum pini arni Arnam alam kachethan-iji aphan, Pei Mary Nimso Kangthir aphan ha sining kepon kopuloma kosonloma pu alam le ilitum chihek pen chethan dam lonang. Pei Mary Nimso Kangthir aphan sining kepon alamo chethanlo tangte ding-o, bonseta kenangsotsot alam ke lahei hei helo. Ison abang ke kopulo. Kopulo pu alam abang ke lapulo don atum ho. Pei Mary Nimso Kangthir ta, mohet neli kipu asonsi ilitum monit atum ason alangli ta thilo, atheke alangli ta monit. Bonta Arnam alangli bang arpum pithu longledetlo, pithuthedetsi ha sining pondetlo. Lalo alam abang ke. Anke alamo ingthum damlo tangte, aphurkimo lang damlo tangte lapuson. Ha 400 aningkan malom penta Pei Mary Nimso Kangthir aphan ha sining pondet pu alam kachethan do. Lapen halaso ahut bang mondoli alam, Bible alam kethan kimum atum anta laso alam parno pon, pu pon. Lahei atum, atheke mondoli atirim atum, church fathers atum, Pei Mary Nimso Kangthir aphuthak, alangli lamo ketok ahut, alangli lamo kaningje ahut, alangli lamo kethan ahut, alanglitum kadokave ta Pei Mary Nimso Kangthir aphan ke Arnam ha sining pondet pu pudam, tokdam, than. Non lasonsi angthun angthun ove ove Catholic arat atum kroibomlo. Bonta alam la-an chethang thelang. Kachini atumsi chini chotlo. Kachininedet atum ke chininedetlo. Lasi pirthe adang kedo Catholic arat do-an ta labangso alam ke kekroi alamlo pu kapachiniji aphan Phaikuni achiklo niphai isi arni, 1950 aningkan, Pope Pius 12 abang isi kekroi nangji alam pu pachetaklo. Dogma pachethanglo. Laso adulir aphan Munificentissimus Deus pusi kehang. Laso adulir pen rat pharo rat suri atum aphan ta pachinilo. Lasonsi halaso arni pen pini arni anta lapen momo ta Pei Mary nimso kangthir aphan ha sining pondetlo, abang arpum pondetlo pu alam talon tali bomlo. Pini ke laso a-arni lo, lasi ilitum kadokave ta ning arong pensi katalon katalilo. Don atum, laso adulir along Pope Pius 12 lapusonsi kipu, Mary pirthe akai kejut ahut alangli bang lapen akarjong ha sining adak atur along pondetlo pusi pirthe kapachethang. Kalanglo, Pei Mary nimso kangthir aphan ha sining pondetlo. Mathatha, Pei Mary nimso kangthir ke ilitum ason monit. Inut amonit si nonke lapu abang kereng ason pen ha sining pondetlo. Thi ke thilo tema, tebon seta lapusi pondetlo. Ilitum aphan ta lasonlo nangkacheplangji. Arnam mo ahut nangchoklo tangte, apor nangchoklo tangte, ilitum aphan ta nangpereng thupetji don atum. Nangpereng thuji, nangpereng thusi non ason jo lapu ha sining Arnam along dodun longji, thakdun longji. Lake Arnam ilitum aphan isi angthek nangkepilo. Pei Mary nimso kangthir aphan chot kali, nanglitum kadokave aphan ta lapusonlo nangkacheplangpo. Kroi le kroinon pu alamlo. Lasi chihoklo nang. Ilitum dak pirthe kedo longverji atum kali puke ilitum chechinilo. Lasi mo aphi ha sining ta lapuson ilitum dodun thu longji pu le ilitum ning chethelo nang, lapen ning kachethe kedo pen le arni arni ta keklem kedam nangji akam anta ilitum klembomlo nang, dambomlo nang. Don atum, Arnam arat atum, pini Paipai 15 arni ilitum adet ta jokroi longlo, jokvan longlo. Bang ke-ongdung aningkan British asor ilitum aphan nangdongthiplo, eberthiplo. Alanglitum aning kehang atengsi ilitum aphan nangpangri nangpangdonlo, ilitum aphan nangpeklem nangpedamlo. Bonta ilitum adet atirim atum kamatha keme pen lapen kachesong pen alanglitum ilitum aphan jokroi jokvan evanpilo. Lasi karlitang lahei hei atirim taram atum aphan an ilitum pini arni choro lonang, Arnam arideng hodai lonang, Arnam alanglitum aphan panghon pangjinso ra sining rengme rengdok pipinang. Alanglitum chepiduksi ilitum aphan jokroi jokvan epilo. Ha 1947 aningkan pen pini arni an ke aningkan do-olo. La-an aningkan angbong ilitum kelong ajokroi, ajokvan ale keme pedo theklo ma, thekthelang ma? Lalo pini arni ilitum kacharju nangji. Ilitum jongsi Lake ilitum kelong, jokroi jokvan pen keklem long, kedam long, kamatha long, kajadi long. Lahei akam pedo pemelo pulo tangte me-ong chotlo. Arnam anong athang pethelo na. Bonta, kopine konatne kechokche dokok, kelele dokok pulo tangte pini asonson ke ilitum kamatha kaparsik nangji arni lo. Lake damtang aningkan ason ke pacheplang nangnelo. Non ephrang ke mesen nangji, choksen nangji. Lapu le klem nang, pu le dam nang, pusi ilitum matha nangji don atum. La ilitum adet, atheke ilitum kadokave India aso do-an ta kapaphrang thek rappetji aphan, kengkam kachejor rappet thekji aphan, keme kechok kanghon kangjinso amo kapethe thekji, ahok abisar kevan thekji aphan le ilitum anuttin ta bor-i lonang. Lapu le ilitum bor-i pulo tangte Arnam ahirjume ilitum longsi ilitum paphrang dun thekji. Lapen don atum, ilitum lapu emethang kachepiduk varet, emethang kabor-i varet pen le kam kechokji kali. Arnam ahirjume nangji. Lasi la ilitum methang aphan, ilitum adet aphan, ilitum adet kachari atum anta Arnam ahirjume longsi alanglitum bidi keme, sore keme kelongji aphan Pei Mary Nimso Kangthir aphan chiki lonang. Pei Mary Nimso Kangthir ilitum India asor aphan e-inghon-o. Lapusonsi alangli along along ta nangcheklanglo. Nangcheklangsi ilitum aphan ning eperunglo. Lasonsi pini arni ta Pei Mary Nimso Kangthir ilitum adet aphan lapen ilitum kadokave aphan ta nangchinghon. Lasi alangliphan le choningri lonang. Alangli Hemphu angno, Arnam angno ekachoningri piji lapen hirjume ekapelong piji ajakong do. Anke pini abirta keme alam lasonsi ilitum aphan ekethan. Pei Mary Nimso Kangthir Elizabeth along damlo, anke alangli hadak pe Arnam aphan rolo, chorolo. Alangli lapusonsi pulo, ro pangtuilo nening Hemphu aphan kachehok pen pereng abang aphan, chepebihek chakri aphan, nelang hirjume atheng pu hangpon nephan. Jo lasonsi alangli Arnam aphan chorolo. Pini arni ke ilitum ta Arnam aphan kachoro nangji arni lo. Aphrangsi athe ke alangli ilitum aphan, nanglitum ta Pei Mary Nimso Kangthir ason rengji. Rengsi sining dodun longji, thakdun longji pu ekethanji aphan Pei Mary Nimso Kangthir aphan dak pirthe pen ha sining kepon apot. Lapen ilitum adet aphan ta jokroi jokvan nangkipi, lapen ilitum aphan nangkerai bom, nangkekom bom, nangkalame bom apot ilitum choro lonang, ning chingduk lonang. Pei Mary Nimso Kangthir alamo don atum, la sining kepon alam nanglitum Bible aphar phupur lo tangte, lapu ekejong piklok adim nohok ta ave. Lasi ri chipiduk ta nangne longle, atheke kejong klok alam ave. Bonta aban aron along ta lapuson kipudam alam do. Arnam abakot, lamdon abakot, Ark of the Covenant pu alam do. Atheke Arnam asopo aphan Pei Mary Nimso Kangthir si pahachelo. Alangli pok arlo si Arnam nangdolo. Komat apok arlo lo? Pei Mary Nimso Kangthir apok pensi Hemphu Jisu Christ amahang nangtheklo. Lasi lapuson kelangdam pen jongme. Lapen mo kapeklang akitap puta neli aphrang pudamlo. Laso akitap along ta ilitum aphan nangthandaklo. Arni kachi-um-ang inut a-arloso alam kipudam do. Komatsi arni kachi-um-ang lo? Pei Mary nimso kangthir lo. Jo lapuson don atum. Lasi ilitum pini katalon katali a-arni kethe ke ahok ahak Pei Mary nimso kangthir alamsi ilitum kachethan longlo, Pei Mary nimso kangthir aphansi aman apeng kipi longlo, lapen Pei Mary nimso kangthir ason ilitum kadokave ta mo ahut nanglelo tangte ha sining dun longpo. Jo lapuson. Lasi don atum, neli nanglitum aphan pini ilitum katalon katali sonni arni kethe akardom nangkachipithu lethot pensi neli lamthe ripdetlo. Jisu Khristo aphan ronang.